Tuaj saib nyuj kub nyuj pem toj siab lawm. Tus no na, tus taw tw dub dub rau txho no, tus tus lub caij no covid lawm nce mus toj siab mus saib nyuj, saib nyuj nyob toj siab, nyob rau sab Xam Nwm, saib nyuj toj siab. Tus kwv wb tuaj saib nyuj na, no zoo siab kawg, pas ntses pem vaj qhov no tuaj saib nyuj. Peb cov nyuj na, kuj tsis coob thiab, muag muag tas lawm, tshuav li npaum li no tus xwb. Dawb, pub, muab cov me nyuam nram ko thiab ne. No pas ntses. Tuaj pem teb, caij tsheb cav tuaj pem teb. Qhov no pas ntses na, qhov no pas ntses. Tsawb no sab nraum ub ces mus rau yav Looj Qham mus rau Xam Nwm na. Ces qhov no roob saum no yog peb tso cov nyuj rau na, peb lam pem npov roob los rau puag nram ces cov nyuj no ces peb qw ces los xwb. Nyuj npaum no xwb na, nyuj kuj muaj li 20 30 tus thiab. Pub ntsev rau nyuj noj na. Kwv wb tuaj saib nyuj. Cov no mas ua kua ntsev rau, ua kua ntsev ces laub ces rau nws haus xwb. Nyob toj siab, yug nyuj yug tsiaj ua liaj ua teb tej. Pub nyuj muab ntsev pub. Ces pom niag me nyuam ne xwb. Niag puag nram ko, puag nram. Ob peb tug thiab, cov nyuj no seej seej hu, hu ces los pem roob dhia nroo ntws los na, cov nyuj no na. Nws seej seej thiab, paub lus zoo kawg. No ntim ko coob coob ces nws tsis los li. Yog kawg.